Dia dhaoibh agus bhur gcéad fáilte romhaibh chuig Bleaist Eolaíochta ESB TV atá curtha ar fáil ag an RDS. Is mise John. Agus is mise Clara. Tá sceitimíní orainn anseo mar cé nach bhfuil an Bleaist Eolaíochta ESB ag tarlú mar is gnáth, tá clár bríomhar, spleodrach le gach rud a bhfuil iontach faoin imeacht curtha le chéile againn dhaoibh. Sin ceart! Mar is eol daoibh, tá an Blast Eolaíochta ESB ar fad faoi ceisteanna a chur faoin domhan mórthimpeall orainn. Agus an rud ná, don chuid is mó den am, sí an eolaíocht freagra na ceiste. Tá an eolaíocht i ngach áit! Agus le linn chlár an lae inniu, beimid ag foghlaim faoi go leor eolaíochta suimiúla. Gheobhaimid amach tuilleadh eolais faoin eolaíocht atá taobh thiar don rollachóstar is cáiliúla in Éirinn, an Cú Chulainn i bPáirc Tayto, ón ndearthóir é féin, Corey Kuipert. Chomh maith leis sin, beidh turgnamh á dhéanamh againn in éineacht le Mark an t-eolaí, agus ní hamháin go mbeidh sibh in ann cuid den turgnamh sin a athchruthú, ach beidh cinn ollmhór á dhéanamh aige taobh amuigh den RDS. Tá na cinn seo níos mó, níos dainséaraí, ach níl siad le triail sa bhaile agaibh. Creidim go bhfuil smidiríní á dhéanamh againn de rud éigin le liathróid babhlála. Ar aon nós, níl sibh ag iarraidh cailliúint amach air sin. Ach roimhe sin ar fad, is breá linn bhur gcuid ceisteanna a fhiosrú anseo ag an Bleaist Eolaíochta ESB. So sin céard a rinneamar. An bhfaca tú riamh eitleán agus tú ag féachaint suas chun na spéire? B'fhéidir gur cheistigh tú, conas a bhfuil rud chomh mór agus trom le heitleán in ann eitilt? Yeah, conas a bhfuil siad? Bhuel, rinne mé fiosrúchán ar seo, ach sula bhfaighidh muid amach conas a d'éirigh liom, céard fúibhse ag breathnú? Céard a gceapann sibh? Conas a bhfuil eitleán in ann eitilt? An éan é? An eitleán é? Ha ha! Ní hea, mise atá ann. Ach tá cosúlacht amháin idir an dá rud sin. Tá siad in ann eitilt a dhéanamh. Anois, tá a fhios againn go mbuaileann an t-éan a sciatháin le chéile chun eitilt a dhéanamh. Ach ar smaoinigh tú riamh ar conas go dhéanann eitleán eitilt? Anuas trí ré na staire, d'fhéach daoine ar éin, ar fheithidí agus ar chréatúir eile timpeall an domhain chun eolas a fháil ar conas eitilt a dhéanamh. Ansin, beagnach 120 bliain ó shin, d'eitil an chéad eitleán le cumhacht innill. Tá mise anseo ag an National Flight Centre chun eolas a fháil ar conas a fanann eitleán sa spéir. Tá mise anseo le mo chara Paul. Hi Paul. Hi John. Tá níos mó ná 12 bhliain taithí ag Paul ag eitilt ar fud an domhain. Agus tá sé anseo chun míniú a thabhairt dúinn ar an eolaíocht taobh thiar den eitilt. Mar níl sé chomh casta is a cheapann daoine, an bhfuil, Paul? Níl, John. Tá sé saghas simplí i ndáiríre. Chun eitleán a chur san aer, teastaíonn cheithre prionsabal uainn. Is iad sin ná thrust, chun an eitleán a chur chun tosaigh, drag, tarraingíonn sé sin an eitleán siar mar tá rudder mór ar ar chúl an eitleáin, ansin tá lift againn chun an eitleán a chur san aer, ach tá gravity chomh maith agus sin é meáchan agus tarraingíonn sé sin an eitleán i gcónaí chun talaimh. Ceart go leor, agus cad a thosaímid leis nuair atáimid ag iarraidh eitilt a dhéanamh? Caithfidh muid tosaí leis an thrust, caithfidh muid an eitleán a chur chun tosaigh. Anseo tá an inneall againn don eitleán, ach an inneall leis féin, níl sé sin ábalta thrust a thabhairt dúinn gan an propeller seo chun tosaigh. Agus an méid thrust is mó a úsáideanns muid anseo, is lú an drag atá againn ar cúl an eitleáin. Tá thrust do do charr chomh maith ach ní théann do charr suas san aer, an dtéann? Buíochas mór le Dia. Buíochas mór le Dia, go díreach. Agus an rud a tugann sin dúinn, an bealach dúinn le dul suas san aer, ná na cliatháin anseo. Spáineann siad seo dúinn cén chaoi a bhfuil muid in ann an thrust a chasadh isteach go lift. Agus an chaoi a n-oibríonn sé sin, tá an cliathán anseo agus tá, tá saghas cruth beag sa chliathán. Agus aer a théanns os cionn an chliatháin, Téann sé an-an-sciobthaí agus an t-aer a théanns faoi an cliathán, téann sé níos moille. Agus aer nuair atá sé ag dul uaidh pointe amháin go pointe eile, tá sé ag iarraidh leanacht san áit céanna ag an am céanna. So mar gheall air sin, téann an t-aer os cionn an chliatháin níos sciobthaí ná an t-aer faoi. Tabharann sé sin cruth dúinn, lift dúinn. Bhuel, anois tá an eolas go léir agam ar conas a eitlíonn eitleán. Tá mise chun triail a bhaint as mé fhéin! Dia dhaoibh gach éinne, seo é bhur Captaen John Sharpson. Tá muid ag druidim le ILS Runway 2 8. Níor cheap sibh go dtug siad cead dom fíor-eitleán a eitilt. Chuir mé ceist orthu, ach dúirt siad ní hea. Anois sin na heitleáin beaga, ach céard faoi na cinn níos móra, na cinn le go leor paisinéirí iontu? Tá siad i bhfad níos mó, tá siad i bhfad níos troime agus bíonn siad ag taisteal i bhfad níos faide. Ó! Tá mise anseo in Aerfort Bhaile Átha Cliath chun fáilt amach conas a eitlíonn ceann díobh seo. Donald, tá go leor taithí agatsa a bheith ag eitilt, fiú in eitleán mór millteach mar seo. Yes, cinnte. So, thosaigh mé b'fhéidir 20 bliain ó shin ag eitilt i eitleán beag bídeach, just dhá shuíochán. Anois bím ag eitilt an ceann seo le 184 shuíochán ar bord. Dochreidte. Agus níos luaithe bhí mé ag féachaint ar na heitleáin beaga, agus tuigim do mhórchuid conas a fhanann siadsan san aer. Ach le heitleán mór millteach mar seo, conas a fanann siad sa spéir? Tá na prionsabail díreach mar an gcéanna, just tá gach rud i bhfad níos mó. Sciatháin níos mó, inneall níos mó, rothanna níos mó, agus nuair a chuireann tú é go léir le chéile, is féidir linn dul ag eitilt. Agus luaigh tú na hinnill ansin, cé chomh cumhachtach is atá na hinnill ar an eitleán seo? So, samhlaigh go raibh 300 carr faoi an sciathán seo in ionad an innill agus 300 carr faoi an ceann eile. Bheadh 600 carr ag tarraingt an eitleáin síos an rúidbhealach nó runway ionas gur féidir linn dul ag eitilt. Thar barr. An féidir linn breathnú air? Is cinnte. Ar aghaidh linn. So, seo muid sa cockpit. Tá go leor cnaipí, tá go leor ríomhairí gach uile áit. Cúpla cinn is tábhachtaí dúinn nuair atáimid ag eitilt. Síos anseo tá dhá hanlaí againn, seo ár throttles. Is féidir leo dul suas nuair atáimid ag eitilt agus siar nuair atáimid ag iarraidh stopadh. Thall anseo ar mo lámh chlé, sin an yoke. Nuair a tarraingíonn siar air téimid suas san aer, brúimid chun tosaigh, rachaimid síos arís nó is féidir linn dul ar chlé agus ar dheis chomh maith. Agus cnaipe amháin atá thar a bheith tábhachtach dúinne thuas anseo ná an U-phíolóta. Tá dhá cnaipí againn ansin agus nuair atáimid thuas cúpla ciliméadar san aer agus ag iarraidh ár bainistíocht agus ár gcuid obair eile a dhéanamh, úsáidimid na cnaipí sin agus is féidir leis eitilt é féin ina aonar. An chéad uair eile a bhfeiceann tusa eitleán ag eitilt tríd an spéir, nó nuair atá tú ag suí ar cheann ag dul ar do laethanta saoire, smaoinigh, tá an eolaíocht taobh thiar de cheann beag, mar a chonaic muid níos luaithe, ag eitilt, agus ceann mór millteach mar seo, go huile is go hiomlán mar an gcéanna. Rachaidh mise ar turas beag. Ceart go leor, conas a thosóidh mé an rud seo? Ó! Bhí am iontach agam ag fáilt amach conas a bhfuil eitleán in ann eitilt. Agus tá tuilleadh ceisteanna fós le cur, cosúil le, conas a oibríonn roicéad? Nó conas a shnámhann bád? Agus ná déanaigí dearmad, is féidir libhse mar rang bhur bhfiosrúchán féin a dhéanamh, agus tosnaíonn siad ar fad le ceist. Anois táimid chun cúpla turgnamh a dhéanamh lenár n-eolaí iontach Mark a bhfuil inár gcuideachta anois. Agus sibhse atá ag breathnú air seo inniu, tá sibh in ann triail a bhaint as an turgnamh seo freisin. Ach déan cinnte go bhfuil bhur múinteoir nó duine fásta in éineacht libh nuair atá siad á dhéanamh agaibh. Hi Mark! Hey guys! Ok, Mark, cad atá ar bun againn inniu? Inniu, tá muid chun foghlaim faoi fórsaí. D'fhoghlaim muid faoi na fórsaí difriúla a bhfuil taobh thiar d'eitilt and coming up later you're going to find out how roller coasters work and they all have something in common, they are all affected by domhantarraingt and tá na turgnaimh a bhfuilimid chun tabhairt faoi bainteach le domhantarraingt chomh maith. Iontach! Mm. Ok, féach ar seo. Tá frisbee, sreang agus cupán páipéir lán d'uisce againn. Agus tá 3 poill curtha sa frisbee. Agus tá an sreang curtha isteach agus ceanglaíonn sé le chéile ag an mbarr. So we have this kind of swing. Ok? But we're gonna put an cupán páipéir lán d'uisce ar an frisbee agus táimid chun é a luascadh thar ár gceann. Oh yeah. Yup. Agus nuair a ndéanamar é seo, cad a tharlóidh, dar libh? Bhuel, beidh muid fliuch báite. Fliuch go craiceann. Actually, ní bheidh muid. Ordinarily, yes. But we are going to spin it above our heads i ngluaiseacht ciorclach. Agus cruthaíonn sé seo rud darbh ainm fórsa láraimsearach and this force is going to stop the water falling on our heads. An bhfuil muid réidh? Ceapaim. Ok, tá mise réidh. Ok. Má tá sibh ag breathnú ar seo agus tá sibh chun triail a bhaint as chomh maith, déan cinnte go bhfuil sibh taobh amuigh agus go bhfuil duine fásta in éineacht libh. You'll also need an adult to make those holes in the frisbee. And here's a solid piece of advice. Use a paper cup instead of a glass. And that's coming from experience. Ok guys, an bhfuil muid réidh? Tá muid réidh. Ok. I gceann. 3, 2, 1, alright! Woo! Whoa! Nice! An-mhaith, maith sibh! D'oibrigh sé sin mar downtarraingt was pulling down, but we were spinning so fast that we were creating fórsa láraimsireach, and that fórsa láraimsireach is greater than the force of downtarraingt, so the water doesn't fall on our heads. You can see examples of circular motion and this centripetal force anywhere you have things moving in a circle, like turning in a car, planets orbiting around the sun, even going on a loop in a roller coaster. Um, now, céard eile atá agat dúinn? Ok, so don chéad turgnamh eile tá spúnóg, cupán agus sreang againn. Ok, agus tá domhantarraingt agus fórsa láraimsireach fós i gceist. Ceanglaíonn tú an sreang thar lámha an cupán agus ceanglaíonn tú an spúnóg don taobh eile. Ok. Anois cuir an sreang thar do mhéar agus coinnigh greim ar an spúnóg. Nuair atá sé sin déanta, scaoil leis an spúnóg. An bhfuil sibh réidh? Ach tá muid chun an cupán a bhriseadh. Ok. Ar aghaidh linn. I gceann 3, 2, 1. Check that out! D'oibrigh sé sin mar domhantarraingt pulled down on the mug and fórsa láraimsireach caused it to swing and wrap around your finger. So, sin cosúil leis an mbealach a d'fhan an t-uisce sa chupán níos luaithe. Sin go díreach é, agus frithchuimilt locked it in place. Now, you can also do your own investigations into gravity. Maybe see if the size and shape of an object affects how fast it falls towards the ground. Iontach! Go raibh míle maith agat, Mark. Anois, tá 'fhios agam go bhfuil turgnamh eile agat dúinn do dheireadh an chláir. Chomh fada is atá muide ag fáil réidh chun labhairt le Cory, abair le gach duine cén plean atá agat. Go raibh maith agat, John. Ok guys, tá muid chun gach rud a d'fhoghlaim muid faoi inniu a chur i mbun oibriú ar scála níos mó. Cad a tharlóidh, dar libh, dá mbainfeadh muid úsáid as liathróid babhlála agus meáchan beag seo? An gcuirfidh an meáchan beag seo stop leis an liathróid babhlála seo nó an bhfuil sé chun titim ag briseadh cibé rud atá faoi? Bhuel, fan linn, níl sibh ag iarraidh cailleadh amach ar seo! Anois, anseo ag an mBlais Eolaíochta ESB ceapann muid go bhfuil an eolaíocht an-suimiúla. Ach ní sinne amháin a gceapann sin. Tá go leor daoine amuigh ansin a bhfuil grá acu don eolaíocht agus tá postanna dochreidte acu. Sea, agus inniu táimid ar bís go bhfuil an deis againn labhairt le Cory Kiepert. Is innealtóir é Cory agus bíonn sé ag dearadh rollercoaster agus chum Cory an dearadh don rollercoaster iontach an Cú Chulainn a bhfuil i bPáirc Tayto. Hi Cory! Dia dhuit guys! Dia dhuit Cory! Now, céard go díreach a mbíonn ar siúl agat? I can do anything from design a roller coaster, like draw it up on the computer screen using a CAD program, or other days I'm on a job site taking measurements or working with the field to make sure that a ride is being built correctly. One day in a magazine I saw an article about someone that designed roller coasters and I thought, wow, that's really cool. I wonder if I could do that. And so, you know, you just kind of pursue a goal and uh, have hopes and dreams and I, I was one of the lucky, fortunate people. Díreach é, Cory, sin thar barr. Anois, mothaíonn siad an-dainséarach, ach conas a oibríonn siad? Yeah, I mean really the the science is really simple. Like if I lift something up, you know, when I lift it up, it has something called a potential energy, and that's based on the height, like how far it's lifted up. And so a lot of roller coasters, they have a lift hill and they lift you up. As you come down, that potential energy is changed into a kinetic energy. And so really um, the physics uh, behind a roller coaster are really simple. Ok. Anois, Corey, an bhfuil an ceart agam le rá go bhfuil faitíos ort roimh airde? An bhfuil sé seo fíor? Yeah, it's true. I am afraid of heights. And I mean, even when we were testing Cú Chulainn, I had to take measurements along the entire path of the ride. And so I had to climb up that drop that went on forever. It goes on even longer if you're having to climb up that drop and take measurements along the way. And so I was scared. I mean, I was a teenager before I was brave enough to ride a roller coaster. Anois, tá sé mar aidhm ag an Bleaist Eolaíochta ESB daoine a spreagadh le ceisteanna a chur faoin domhan mórthimpeall orainn. Mar sin, céard iad na cineál ceisteanna a chuir tusa nuair a bhí tusa níos óige? Yeah, I mean, when I was young, I wondered about how would someone come up with the idea of a ride? Like you see a ride at a park, but how did they come up with the shape of the hills and what it looks like? I think when you're doing some of these subjects in school, it can be tedious and you think, look, oh, why do I have to learn this? But when you think about how the math and some of these equations actually can be transformed into something like Cú Chulainn, it brings it to life, oh, wow, how high they made that ride relates to the speed. That's pretty cool. Anois, ag caint faoi cheisteanna, Corey, tá cúpla ceisteanna iontacha seolta isteach chugainn ó pháistí. I dtús báire, seo é Connie. Cad é an t-ábhar is fearr leat a úsáid chun rollercoaster a dhéanamh agus cén fáth? Me, I'm partial to wood, and we use a special wood called Southern Yellow Pine. And the great thing about this wood is it's got a lot of strength, so it's super strong, but it's also got a property called ductility, which means you can bend it and you can twist it and it won't break. And so Southern Pine has the perfect mix of properties to allow us to do that. Ok, iontach. Anois tá Matilda againn. An cheist atá agam ná conas a mbíonn tú cinnte go bhfuil an roller coaster sábháilte sula dtéann daoine ann don chéad uair? I mean, what we do when we have a ride is we have these bags that look sort of like people. They're water dummies. We fill them up to put weight in the train. And then we have something that's really small that we mount in the train called an accelerometer. And that accelerometer measures the G-forces on the ride. And so we know that it's safe. Well, tá sé sin thar barr go bhfuil an oiread sin obair déanta roimh ré, roimh a imíonn an roller coaster don chéad uair. Anois, seo ceist ó Mhóbhí. Cad é an roller coaster is tapaidh sa domhan? Great question, Movi. Currently, the fastest ride in the world is a ride called Formula Rossa, and it goes from 0 to 149 miles per hour, or 0 to 240 kilometers per hour in 4.9 seconds. So it's like, boom, you are fast. I mean, 240 kilometers per hour. That's pretty fast. Wow, sin dochreidte. Well, Corey, bhain mé an-spraoi as an chomhrá sin, bhí sé an-suimiúil foghlaim faoi rollercoaster agus an eolaíocht atá taobh thiar dóibh. Go raibh míle maith agat. Slán! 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 Sin agaibh! Is dea-shampla é Corey ag léiriú gur rud maith é na ceisteanna a chur faoin domhan timpeall ort nuair atá tú níos óige. Tá seans ann go mbeidh tú in ann dul i mbun oibre i bpost cosúil le Corey nuair atá tú níos sine. Agus ní gá go gcaithfidh suim a bheith agat i rollercoaster. D'fhéadfadh sé a bheith faoi aon rud. An rud is tábhachtaí ná ní gá ort ach an chéad cheist a chur. Ok, tá sé in am dúinn dul lasmuigh chuig Mark, ach sula dtéimid, ná déan dearmad, ní chóir go mbainfidh sibh triail as an turgnamh a bhfuil ag teacht suas. Réidh? Ar aghaidh linn! Ok Mark, tá muid taobh amuigh den RDS, cad atá ag dul ar aghaidh anseo? Sea, tá liathróid babhlála againn agus dealbh ón ngairdín. Caithfidh mé a rá, ní fheiceann sé seo rómhaith don dealbh. You're not wrong there, John. Táimid chun díriú isteach ar domhantarraingt agus fórsa láraimsearach arís, ach ar scála níos mó. Le liathróid babhlála agus garden gnome. Sin é. As we all know, gravity is a force that pulls things down towards the Earth. It pulls you down towards the Earth, it'll pull the bowling ball down towards the Earth too. Without gravity, we would just float off into space. We're about to see gravity in action. Tá liathróid trom ceangailte leis an rópa. agus tá garden gnome faoi. What do you think will happen nuair a ligeann mé leis an rópa? Ooh, déarfainn slán leis an gcréatúr bocht. Yeah, aontaím leis sin, yeah. Ok, an bhfuil sibh réidh? Let's test it. Ok, i gceann 3, 2, 1. Bhuel, is léir go n-oibríonn domhantarraingt. As we expected, gravity pulled downwards on the bowling ball, smashing the garden gnome. Ok. Ach anois, táimid chun meacan a chur ar an taobh eile den rópa. And let's see what happens when I drop the bowling ball this time. Agus féach air seo, this looks very similar to what we did níos luaithe leis an cupán agus an spúnóg. Fan, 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 fan. An bhfuil tusa ag rá go bhfuil an meacan beag sin chun stop a chur leis an liathróid ag titim? Tá mé. Agus tá surprise eile agam duit. Something I think you'll recognise, John. Níl tú chun é a chur faoin liathróid. Ó, tá mé. Caithfidh mé a rá, níl cuma maith ar seo. Céard a cheapann sibh? Cad a bhfuil chun tarlú? Bhuel, teastaíonn uaim go mbeadh an PlayStation ceart go leor, mar sin tá mise chun rá go stopfadh an liathróid. Clara? Ó, tá brón orm John, ceapaim go bhfuil sé chun briseadh. Yeah, no, níl aon seans go bhfuil an meacan beag in ann an liathróid a stopadh. Ok, an bhfuil sibh réidh? Níl. Remember, I'm a scientist, ná déan é seo sa bhaile. Tá sé ag titim i gceann 3, 2, 1. Wow! Níor shíl mé go raibh sé chun oibriú. Told you all you have to do is trust in the science. When we tied the weight to the other end of the rope, we created a pendulum. And as the bowling ball dropped due to the force of gravity, the length of that pendulum decreased very rapidly, causing it to speed up and centripetal force wrapped it around the pole and friction locked it in place. And that centripetal force is the same force that you feel on a roller coaster as it goes over a loop. And it's also the same force that kept our water on the plate when we spun it above our heads. Mark, caithfidh mé a rá, ceapaim go bhfuil tusa thar barr, ach bhí mise an-neirbhíseach ag an am sin. Yeah, ní ligfidh sé é sin as a radharc go deo arís. Go raibh míle maith agat, Mark. Bhuel, sin a bhfuil uainne. Bhí go leor spraoi againn inniu ar an seó ag fiosrú conas a bhfuil eitleán in ann eitilt agus conas a n-oibríonn rollercoaster. Agus tá i bhfad níos mó ceisteanna a bhfuil muid ag fiosrú. Cosúil le, cén fáth nach bhfuil muid in ann ár n-uillinneacha a leaba? Agus cén fáth a chuireann oinniún muid ag gol? Cuimhnigh, tá an eolaíocht le fáil i ngach áit, mar sin má tá fiosrúchán agaibhse, roinn linn é ar líne ag esbscienceblast ponc com. Is féidir libh fiosrúchán ranga a dhéanamh agus faigheann sibh aiseolaí ó eolaí! Uainne anseo ag an RDS, ba mhaith linn buíochas a ghabháil lenár n-urraitheoirí, go háirithe ár bpríomh-urraitheoir, an ESB, a thugann cabhair dúinn gach bliain chun ESB Blast Eolaíocht a reáchtáil. Slán!